Muonz yie mbuo haiz cuotv jauv mingh njiec suang, lorz nyanc lorz hopv. Ih hnoi benx leiz-baaix nyeic, 2 hlaax saeng-6. Liuz yie mbuo maaih buo dauh, mbuo i dorn-diex caux jienv yie buo dauh yie mbuo mingh biaux oc. Ziux dien nyei naaiv mbuo mangc naaiv laengz zingh oc. Yie mbuo taux naaiv wuov maaiz nyanc nyei ตลาด naaiv, maaiz nyanc nyei hei naaiv ndongc. Yie mbuo taux naaiv lorqc, saau naaiv, maaiz ga'naaiv lorqc, maaiz ga'naaiv laanh, benx zuqc ga'naaiv laanh nyei. Ga'naaiv laanh camv fai lorqc. Maaiz jienv ga'naaiv camv oc. Naaiv nyanc hopv nyei, nyanc hopv nyei hei poux. Camv dingc lorqc naaiv. Zorqv dongh mv deix duqv, mv deix naaiv zanc deix. Maaiz dongh zanc deix deix duqv. Daaih fih hnangv. Deix daaih zanc deix zuqc maaiz deix, deix gauh jaax. Morning, morning. Ziux jaax dapv ga'naaiv lorqc. Sorc sorc nyei mbuo ga'lorqc. I dauh i dorn-diex njiec hnangv, mbienv mbiauz aqv. Maiv yaac sai. Maaiz mbiauz, mbiauz mbatc mbiauz wuov, ปลาทู wuov, anchovy. Maaih diuv, diuv. Yauc ginv. Hnoi mbiaangx jienv daaih loh, faaux jienv daaih loh. Faaux haav gih loh. Mangc jienv daaih ditv jienv faaux aqv. Ziux jienv cuotv loh, mangc jienv loh, ngaengc jienv. Faaux siepv gau mba'hnoi mangc gaax. Liemh zeih faaux mangc gaax. Baetv baetv nyei faaux oc. Mangc gaax. Ninh faaux siepv gau mangc jienv gengh baetv baetv nyei faaux mangc gaax. Hei, cuotv nyutc daaih loh mangc gaax. Oix ziux jienv aqv. Biaux nyanc naaiv. Biaux nyanc ninh nyei. Baac mv nyanc benx. Nyanc benx ninh guqc guqc nyei njiec. Oix gengh faaux siepv dingc loh. Gengh baetv baetv nyei faaux. Butv haa, taux mv dangh naaiv daaih, butv haa kouv daic. Zaah mbuoqc-zorng tiux jienv nyei. Zaah hnopv deix hnopv deix nor, nyanc ndiev nyanc maiv zuqc. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh bung, beiv taux Ziouv Yesu, zaux mienh maanc nyei hungh, yiem lungh nor ndaix jiex, ndau yaac maaih biangh ndaaiv, ziouc yie zoux gong jienv, Zaangc Diex nyei njang-laangc. Jangx duqv baaux, baaux yietc nqanx hnangv. Baaux duqv yietc yiemc maiv maaih i yiemc, jangx mv duqv maiv haih baaux. Laengz zingh. Oix mba'hnoi cuotv naaiv jangx zuqc hnangv nor, jangx zuqc Tin-Hungh zeix mba'hnoi daaih ziux jienv mbuo, njang bun mbuo. Laengz zingh. Dangh daaih ziux deix. Yie njiec ndiev mingh siou diux, guaengx diux. Dorh meih nyei jiex ga'ndiev liuz mbuox zuqc youz zorqv nyei daaih zorqv meih dorngx liuz, yiem zunv yietc norm dorngx nyei. Zuqc youz aqv. Dorh meih diuh gan daaih zorqv ndau guaic caux meih wuov diuh. Zorqv meih diuh gan taux yie mbuox nyei gorx suiv jiex ga'ndiev. Yie ndau wuov baaic wuov. Suiv jienv mingh meih, suiv deix ga'naaiv jiux meih. Nyanc jaqv naaiv, nyanc jaqv. Hiuv jaqv. Mbiotv mbiotv deix taux loh. Ok, duqv lorqc, duqv lorqc, duqv lorqc. O, taux daaih loh ninh. Dangh mangc gaax. Naaiv duqv taux loh ninh. Oi, ninh duqv taux loh. Baac gaux mv gaux, mv hiuv maaih daaih gaux nyei lorqc. Jangx gaux mv bei lorqc naaiv. Zorqv duqv ndaangc maah. Jangx gaux mv bei lorqc. Gaux mi'aqv. Gaux mi'aqv. Gaux mi'aqv, jangx gaux. Jiex betv jiex mienh nyei, jiex paanc jiex laaih jiex mienh nyei. Gaux mi'aqv mbuo. Daav lorz ndoh jienv guaax jienv ndau. Meih nanv jienv yie, meih nanv jienv yie nqaamv fangx hnangv lorqc, yie dorh mingh daav maah. Yie daaih naaiv, daaih norm dorngx mangc gaax yie. Hietv jienv naaiv. Hietv nyutc cuotv yaauc nyei, yiem mbong-qangx nyutc mv baac cuotv nzueic nyei yaauc nyei. Daav janx-ong nyei diux zanc-zanc loc nyanc nyei lorqc, nyanc mv baac nyanc da'litv da'litv daaih nyanc, nyanc mv nyanc benx yaac dorn hnangv. Mv buatc nyanc. Jiex bung yaac mv buatc nyanc, jiex wuom-nzoqc yaac mv buatc nyanc. Wuom-nzoqc janx mbatc duqv nyei lorqc, jaa haic nor gorngv mbatc duqv nyei. Ninh gorngv mbatc duqv buo dauh. Wuom beqv janx bungx wuov jiex wuov. Wuov jiex koi jienv, koi jienv buo biei kuaaiv morng morng faaux guaax. Naaic koi jienv wuom naaiv, ga'ndiev wuom cuotv daaih, daaih beqv gau daaih. Guaengx njiec ndau ndau yaac dangh daaih torngx cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Guaengx yiem jienv. Yie zorqv diqc dorh wuov, diqc dorh lorngh hietv jienv mangc gaax. Ok, laengz zingh yie guaengx siou daaih guaengx nzengc mangc gaax. Naaiv ong ih zanc mbatc duqv dauh daaih ih ndorm, taux mv hitv naaiv gaux mor mv baac lorqc mbiauz nyanc ih zanc mbatc duqv dauh daaih 18 lengh deix, 18 yietc norm korv nzueic nyei dorngx. Nzueic gauh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbatc duqv daaih, mbatc duqv dauh daaih. Laengz zingh haic. Ok. Laengz zingh ih hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mbatc duqv mbiauz daaih. Ok. Ok, nor laengz zingh oc. Ok, nor daaih duqv lorqc nyungc, laengz zingh, bye. Siou daaih guaengx. Benx siec ounce benx i. Hlang daaih ndoh jienv mueic, daav daaih hopv daaih ndoh jienv ziux jienv. Torngx jienv cuotv loh. Ninh torngx jienv mingh, haaix dingv, haaix dingv. Dingh loh. Ok. Dingh ndau nor yaac nor. Dingh naaiv yaac. Dingh aqv. Good job. Bov aengx duqv dauh daaih niaa, ninh maiv ndiux lingh daaih, yie mangc gaax nyei daaih mv buatc, ih zanc kov buatc hnangv mangc gaax. O, naaic, mangc gaax gaux meih saah? Daaih gaux nyei lorqc. Gaux nyei lorqc. 19 lengh, 19 lengh mi'aqv loh, 19 lengh mi'aqv. Longc duqv, longc duqv guangc jienv naaic, daaih yie daaih liuc leiz. Maaih ndiux meih nyei, maaih guaengx meih diux guaengx, guaengx jienv naaic daaih yie liuc leiz. Naaiv dauh meih aengx hengx jienv gaax, aengx hengx jienv nqaapv norm fangx gaax, nanv jienv naaic diux yaac duqv nyei, aengx hengx jienv. Nqaapv jienv naaiv fangx, ok. O, aengx nqaapv duqv taux loh, aengx mbatc duqv dauh daaih. Dauh ong mienh heuc, kungx heuc yietc laangz mienh heuc ninh zoux ong, ninh lunx nyei lorqc, mv gaengh gox lorqc. Ninh nyei heuc Bienh Fuqv Zou, Lui Bienh Hungh nyei fun. Ninh maaih maengc nyei oc, mbatc mbiauz mbatc duqv ziouc nyei. Ih ndorm ih hnoi ninh ndorm duqv dauh, mv hiuv ih zanc aengx duqv dauh daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ziouv daaih aengx ceix bun meih mbuo duqv gaux lorqc. Ok, hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor mbuo naaiv. My friend, he get one right here. Yeah. This is a nice one. Beautiful one. Ok, naaiv yaac gorngv ninh, ninh mv baac ziangh hnoi nyei ih zanc duqv dauh daaih nzueic nyei, hlo nyei, laengz zingh haic. Janx-doic lorqc, kuv buangh, kuv buatc hnangv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yie mbuo mingh zoux gong kouv haic oc. Mingh daaih ga'sie lungh mv njang mingh mi'aqv. Naaiv liuz yaac lungh mv nziex naaic, daaih mingh i bung muangx aqv. Ninh mbuo gorngv heuc i bung muangx wuov dongh naaiv aqv. Lungh mv njang daaih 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 liuz yaac mv nziex maengh mapv nor, mv daaih mv taux biauv aqv. Meih gorngv deix hetv jienv naaiv gaax, ong aac. Gorngv yaac zeiz, gorngv taux zoux gong kouv i maengh i muangx. I bung muangx aqv, nzuonx. Zoux gong hnangv nor ndongc naaiv nor, mv zeiz heix benx mienh oc. Liuz naaiv ga'sie mingh lorz nyanc lorz hopv, mv baac ga'sie mv hec kouv. Lungh mv njang mingh mi'aqv, lungh mv nziex maengh mapv mv haih taux biauv aqv. Daaih zuqc hnangv nor se daaih haih taux biauv, mingh lorz se daaih haih lorz duqv nyanc. Gengh aqc haic oc, ga'sie. Baamh mbuo lunx deix nor, lunx deix wuov baan nor, hungh hec lorz deix lorz maaih nyanc hopv buonc daaih. Yie mbuo naaiv gox daaih wuov, jiepv zaangv yaac mv maaih gunv naaiv, liuz daaih nyanc hopv buonc ndortv nzengc. Ninh mbuo gorngv bieqc lomc zuqc gu'zueiz yaac lorz mv buatc buonv naaiv dongh naaiv. Kouv nyei lorqc, lorz nyanc lorz hopv yaac geh lorz, mingh lorz yaac lorz mv duqv nyanc aqv. Ninh mbuo maaih buo dauh mv baac mingh gau daaih, ninh mbuo corc maaih wuonc nyei duqv i dauh, duqv lungh muangx lai nor, ninh mbuo gorngv, Za'gengh nor daaih mv duqv loh. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, bun duqv lungh muangx lai daaih yietc nzunc ndongc haaix kouv yaac duqv donx lungh muangx lai. Dorh funx daaih nor gengh longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo caux jienv mangc nyei mienh oc. Laengz zingh camv oc.